Sige. So, our class will be recorded, no, for the benefit of sections, section B, para makita po nila. So, from our previous class, no, we have seen here there is a discrete API na we can register na the user. Now, we are going to use this registration entry para na there is to ang login. Now, to use that, okay, so we're going to have, so sa email, okay, so magkwanta, register tawag karong account. Okay, okay, email, email, at receive, okay, password, okay, register, okay, so registered na siya. So, we are going to use this for our login, right? So, ato yung atong email. So, let's try if na siya isend niya data. Let us a login blade. Let's check. Okay, login user, nanatay route. Go to login user, this one. So, we're going to see all the requests. Okay, na siya. So, let's try. Yung i-dump mo siya. So, ang taglain. Okay, makita niya akong password. So, we're gonna see if yeah, walang, okay. Okay, we need to clean up the partisan. Okay. Na to, it's working. Good. Okay, okay, okay lang na siya. So, let's try to check. Ano sa need? Sa route nimo sir, naka-get daw sir mo dito. Direct. Register user. Login. Login user. There. Naka-post siya. Naka-post So, eh. this is a problem sa route. Yesterday, sa route lang nagka-problema. Minute, umuingan eh, just cleared it. Pero, ato ra siya sa bayon. Pero, for a while, ha? Same. Register user post. So, nata diri. Let's request. Na po siya. Request. So, let's try to check. Sayon ra po ni. Balinta o, lain nga. Convert to another browser. Same problem. Supported get set. Ito raman na to ang same as gahapon. Pero gahapon, nakuhaan siya na to. So, slash login. Try to put it on. So, put in get.
Pero get man siya. Sige siya. Just not handling to one siya. Let's check. Login. Nice. Yes. RF. Yes. Route. Login. User. Sakto raman po. May problema sa routes. Easy. Login. Same ni sa gahapon, di ba? There is a register taga problema gahapon. But now, there na po sa login. So what we did, atarang i-clear ang route. A while, going to solve. But with to errors nga dili nimo ma-solve. Just hope nga wala pa naorot ako. Siguro sa Blade PHP ang error, sir. Or maybe wala, or maybe wala na register ang route. Naman po tayo route. Na po siya. Okay. Login user. So, kompleto siya. Post po siya. Ang dire, login user. So, post. Sakto. Si AI, same yan. Hatag na solution. So, clear the route. I-route But, list daw, sir. Try lang na itong PHP artisan route colon list. Kaya, kana, kana para lang tawon if na-register ba tong route. Di, wala na ako na-register. I'm not sure. ito lang tawag na. May problema sa mga higher out. Ipon yung basa na error.
slash login. Not post. So let's try. Marag na gitweak si AI sa solar. Let's go back. Go. Sakto. Sakto yun ka. Doa ka action. Pero I don't know kung masulbad ba sa kanin. Sakto. Very good. Kana, kuan kayo yung mga mata pa. Update. Wala po na-detect sa AI, no? I don't know why. Sige. Thank you. Thank you for that. So, we're going to continue with this one. So, since we have now our request data from our form, niabot na siya sa atuang backend. Okay? So, since we tried to test. Thank you for that, ha? Isa to? Si, okay, si Panday. Very good eyes. Okay? So, balik ta. Sakto do ka option. So, sa to pa, nalibog ang kuhan kung asang route sa paingon. And that's the reason why also, ang atong sa error, wala siya dito sa bigot. Okay. Pero wala na detect ni A. So, let's try, let's try uh, going back sa ato ang out login. So, na. So, we need a validation. Same ra gyapon sa atong ah, same ra gyapon naton sa register. We need validation, of course, to validate the inputs. Sige, let's try to check if ito ba nangyayatan. So, credentials, request validate. Same ra gyapon siya sa register, which is correct. So, we have email required and password. So, let's just click na lang. Let's accept that one. And for password, ato ang atong parehoson dire. So, required, okay, minimum 6. Okay, required, 6 characters.
Okay? So, ano siya? Password. Emails, yes, ato, okay, no need na siya. Aning unique guys sa registration naman. So there is a time, I think we don't need cost, I think. So ato rang kanon is the the model. We use the model. So using the model, if so we can cannot use cost parehas sa first one. Model. User where email. Okay? So that's pwede na siya. So iyang i-check daan. So, sa problema. Check where email at enough arguments equals credential at ano na natin eh. So, let's try na lang siguro. Fine or fail, fine na lang. Dili where. Uh, okay? Sana siya. Dayon, i-verify na to ang password, which is ito ni. Verify na to si password. If check password, return redirect, which is sakto. Okay, else return redirect with errors. Okay, so kana route home. We are going to use the route nga ato ang babalik sa login. So this is dili home, login that sir nga route. So let's go back. That user. Okay? So ato i-check ha, balik na to check. So first is the validation, which is this one. So we make the credentials. So atong email o password, we try to make the same validation sa atong registration. We put minimum number of 6, yes, then the required. Wala ra na to gi-unique. It's because only for registration ra ang unique. Right? Nice. And after that, we try to check. So if this is correct, and also password verify, return the return na to balik sa login, which is uh, sayo pa ni siya, no? Ato ni siyang i-redirect to another one. This wala pa punta ka gama og endpoint. Now let's try to check lang. Ato ra siyang i-return sa simple. Ato ra siyang i-comment for us to test. Ingatan dam success. Success. Sige, let's try to check if success ba. Hmm. Okay, let's try to check. Minimal. Okay. Wait. Clear again. Think this will also solve. Mas may problema gyud sa layer na sa level. Ay bad method ay. We can't use this one. Use another one that is I would find or fail na na siguro. Sige, find or fail will be good for this one is because imong gigamit. So return 0 or 1. So we don't need to have a try catch. Okay, let's Find or fail, sir.
na wala na ilisan ang find price. Like, find or. Thank you for that. I find or fail. It's an error sa. Don't know. Mahinay na kayo. Or basin po, ayun. Ikaw na siya. Niredirect siya. So that means, okay, try natin again. Bang. Okay, so pero siya not success. In gilabay sa kanina po, na-cash po fail. Focus ba ang controller? It should be die success. Right? Right. Sa route ang buhan. Lugay ra gud niyang nasa. Kaya nibalik man sa slag. Same. Sa nato ni write up na to si chat. This is how you're going to trace error sa inyong codes. Diba, if JavaScript, you use console. Dire, with die-dump. Okay? The good thing for die-dump is, dili na niya i-continue. So, mura siyang error na lang. Dili i-continue. So, let's try again. Redirect yun. Basta dyan ito redirect. Ano pa po i-redirect? Okay. Tawa. Even if kung i-kuhan tanan siya, kung well, still, mo redirect ra gyapon sa wrong route, that means, save. Okay siya. Dire siya. Ingon. Okay. Sige. Isubay na lang credentials. Ano ipagsubay. We cannot, hindi na to siya pwede. Kaya tapos, yes, very good. Subay na siya. Okay, next. Delete. Ano na pong next line? So I don't think kamo maging ani pa mo no. I think kamo magwa na lang try kuan para kabalo mo. Saan pag survive.
There is a finer where? Where? Okay, email. Where? Problema nga nang yan, Gero. Models, users, users. Ganun. Sabi na to. Okay, very good. Mas arang-arang na ang error. Error still na error, pero arang-arang na lang siya. So, kuha nang nakabutang. Response to your SQL error na lang. Host, your ID, and email. Okay. May na lang error. So, it's fine. Okay. Na-lost Where po siya? Ni Salero si where? Okay. Okay si where, but it it gives us an array. So, wala sa IntelliFence ra ni siya nga. So, it gives us an array of the data here. So, nakanindot manggod sa find or fail is dili na ka mag-try catch sakto ba ni siya or wala. So, ibutang na to dire first, dayon, yung plus the Magawas na sir if ikuan sir ito array sir. Try sir. Sa sunod sa first. Yeah. Oh, pwede po sir. yes, 2. Why is it 2? Ah, kay duha kung same. No, no usa ra man po. Pero if wala, for example, let's try to check. Let's come up from what if wala. Kung giusob ko email, gibot isayop na ko. Okay, count equals null. Tira siya. So from here, ato ra ibutang og check. Para siya. So, okay na ni. Okay na ni siya. Ato na lang ibutang if check is not equals to or check is greater than 0. No? So, and password na rin. Password. Ayun. Let's try. Ato rang 112 error. Okay.
Ano, diri na po siya. Attempt, read property password on integer. Okay. Bulagon na lang siguro na to. Okay. Atong bulagon na. So, check, then zero, then password. Ato ni siyang isulod. Remove that one. And this will become another if else, which is not good contact. Panitigan na sa okay. Saka na kanimos. Okay. Pinadobre ang niya. Parenthesis. Okay. So, if sakto kay si checkman, anin lang. Paon na ko si count, we will put it here. Okay? So, para si password is store ka. Okay? Count. Pag mulapos ra yun siya. Okay na ito si gamay. Try na lang ta sa clear. Route clear na to. Dito ang magamit o go. Yeah. Supported post. Risk na. So, Sir, kanang ang error ato sir kay sa return redirect route login user niya. Nakaget mo ng login user sir. So, ito raman siya. Login user. Ano no? yeah, sir, o kana return redirect. Post man ang login user sa route sir. So, login na. Login. Ito sa ningi. Or read. Hindi mo kagla. Hmm. Kana. Na, matawag. Ito sa login siya. So, yes. Sakto na ta. So, that will be our one. So, daghan patanggalan mo na ni. So, ato pa ni siyang naman, oh, wait, sarap. Kinsin ito eh? Okay. Thank you. Okay, going back. So, sakto na siya. So, ang ato rang himon ani is, walang nato ani is to make another route for this one. So, we assume na if we've done with the login, no, ato siya i-redirect sa like a dashboard, a home page wherein nakasulod na gid siya sa iyang account. He have access of those mga transactions which is very wala very good. Ha? Oh, so na. So i-redirect na to dito pa ingon. So we will just continue this one. Tomorrow ha, you are required to go or to attend our one ha research colloquium.
library. Okay? I'm going to check your attendance. Kadasal. Okay? Am I clear? Okay? Yes. All day na, sir? It will start at 8 a.m. Full, fix mo lang. Available na afternoon na. So, pero di ko sure kung man ba siya earlier. Basta, kana. The whole day, yes. I will say yes. Okay? So, I'll check your So, next meeting, ato na na siya continue, okay, with the middleware. So, we'll put middleware, that the one that is always checking if the credentials is there every transaction. Okay? So, any questions? No, nadugay tanong sa mga debugging, no? Ginana siya. Labi na sa una when I started using Google without AI, no? All thing mo na akong game mo. Subay jud siya. That's the reason why napunog dahil dump na if ako may mag-code, no? And also, pwede po nato na siyang i-shorten. You can use what do you call this? As much as possible, if you can use shorthand if else, mas maayo, no? Para mas nindot, mas clean man gud ang atong code when you use shorthands. Okay, so I think that will be all for this afternoon. I have something to do pa. So thank you everyone for attending our class. Bye bye everyone. Thank you, sir. Thank you, sir.